السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. املأ الفراغ فيما يلي بوضع كلمة مناسبة. Question number 4. Fill in the blanks with the suitable words. So you have to put over here suitable words. Nadifun means clean. You have to put over here suitable words. Al-qamisu nazifun. Al-mindilu nadifun. مكسور. القلم مكسور. الكرسي مكسور. بارد. الماء بارد. اللبن بارد. قريب. البيت قريب. المسجد قريب. الدكان قريب. بعيد means far away. الدكان بعيد. المسجد بعيد. المكان بعيد. واقف standing. الرجل واقف. المدرس واقف. جالس. التلميذ جالس. الطالب جالس. كبير means big. بيت كبير. قديم means old. قلم قديم. جديد means new. قلم جديد. You have to put any words which is suitable for over here. Right now al-kalimatul jadida, new words. Al-qamaru, the moon. Jadidun, new. Qadimun, old. Wasikun, dirty. Nadifun, clean. Harun, hot. Baridun, cold. Sagirun, small. Kabirun, big. Maftuhun, open. Maksurun, broken. Thaqilun, heavy. Khafifun, light. Jamilun, beautiful. Waqifun, standing. Jalisun, sitting. Najmun means star. An-najmu, the star. Rajulun, man. Ar-rajulu, the man. Deekun, cock. Ad-deeku, the cock. Talibun, student. At-talibu, the student. An-najmu ba'idun, the star is far away. An-najmu means star. Ba'idun means far away. The star is far away. Ar-rajulu waqifun, the man is standing. Ar-rajulu means man. Waqifun means standing. As-sukkaru hulwun, the sugar is sweet. Hulwun means sweet. At-talibu maridun, the student is sick. Maridun means sick. Ad-diku jamilun, the cock is beautiful or handsome, you can say. Ad-daftaru jadidun, the notebook is new. At-tajiru ghaniyun, the businessman is rich. Ghaniyun means rich. Ad-dukkanu maftuhun, the shop is open. Al-waladu faqirun, the boy is poor. At-tuffahu lazizun, the apple is tasty. At-tabibu tawilun wal maridu qasirun, the doctor is tall and patient is short. Tamarin exercises. Iqra waktub ma dhabti awakhir al-kalimat, read and write down with the sound of last words. Al-babu, at-tajiru, an-najmu, al-qamaru, ad-diku, al-ma'u, السرير, البيت, المسجد, الرجل, السكر, الورق. املأ الفراغ فيما يلي بوضع كلمة مناسبة. Fill in the blanks with the suitable words. غني, الرجل غني. حلو, السكر حلو. مريض, الرجل مريض. لذيذ, التفاح لذيذ. طويل, الطبيب طويل. قصير, الرجل قصير. اختر كلمة من القائمة باء التي تناسب الكلمة التي في القائمة ألف. Means match the pairs from the table number 1 and table number 2, A and B. الطالب مريض. الدكان مفتوح. التفاح لذيذ. الماء حار. الحجر ثقيل. القلم مكسور. الكلمات الجديدة, new words. حلو sweet. مريض sick or patient. الدكان shop, the shop. غني rich. طويل tall. فقير poor. قصير short. التفاح the apple.
الحروف القمرية والحروف الشمسية. The lunar words and solar words. The difference between lunar words and solar words over here, you have to pronounce in lunar words lam, and you have not pronounced in solar words lam. Directly you have to join with that word. Lunar words like alif, al abu. So I am pronouncing right now alif, al abu, al babu, al jannatu. This is our lunar words. حروف القمرية: الخبز، العين، الغداء، الفم، القمر، الكلب، الماء، الولد، الهواء، اليد. Right now we will take solar words. Solar words, we have not read the lam. Directly we have to join with the shadda. Ta التاجر، ثاء الثوب، دال الديك، ذال الذهب، راء الرجل، ذا الزهرة، سين السمك، شين الشمس، صاد الصدر، ضاد الضيف، طاء الطالب، ضاء الظهر، لام اللحم، نون النجم. So how do you differentiate between lunar and solar words? If lunar word is there, you have to pronounce lam after alif, and if solar word is there, you have to not pronounce lam. Directly you have to join with the words with shadda. تمرين exercise: اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مراعيا قواعد النطق الحروف القمرية والشمسية. Right now you have to read the words, following words with the lunar word and solar words. As per the rule of lunar word, solar word, you have to write. You have to say these words: al baytu, al baytu. This is a lunar word. Ad-diku. This is a solar word. Al mudarrisu. So I have pronounced lam. Lunar word. Al mudarris. This is a lunar word. Al babu. This is a lunar word. At talibu. This is a solar word. As sukkaru. This is a solar words. Solar word. Ad-daftaru. Ad-daftaru. This is a solar word. Al-akhu. This is a lunar word. Ar-rasulu. Solar. Al-wajhu. Lunar. As-sadiqu. Solar. Al-Qur'anu. Lunar. As-salatu. Solar. Al-ka'batu. Lunar. Ar-ra'su. Solar. Al-isba'u. Lunar. As-sabunu. Solar. الظفر solar. الفجر lunar. الظهر solar. الأسر lunar. المغرب lunar. العشاء lunar. So we have finished the lunar and solar word. The main things you have to memorize: we have to pronounce lam in lunar words, we have to not pronounce in solar words lam, we have to not pronounce.